Mak Da. Iyo ka Mek, Mak Da. Iyo ka Mek nampak, Da. Ai kenal pi samonyo tu? Ndak kenal, Da. Cubo Da kenal ko ciek, Da. Anak lain lo ka Mek, mandeh nampak awak, Da. Ka pai kama, Da? Ndak doh, ka pai maagiah makan ayam ka lakang rumah. Da Citos. Eh. Sia tu? Ndak tahu, Da. Kenal awak, Da. Lain lo manis. Sia, kenal, Da. Kenal. Da, salah ndak ado kenal je nyo. Saba lah lu. Jan asa-asa kenal sajo tu, jurang pi indak tahu. Ko indak urang kampuang awak doh ko. Eh, nan jaleh kenalan dulu, kenal ndak kenal beko. Kenalan sini, Da. Asa nampak cewek bening, langsung kenalan tu sakali. Eh, ndak kenal, Da, tu bialah, di ma kampuang, Kak? Di Sangkah, Da. Oh, Sangkahnyo di ma? Di Sangkahnyo tu di apo, Da? Di Baringin. Oh, Baringin. Awak nak tanyo, Diak. Baringin yang gadang tu. Ah, iyo. Ado batang kayu yang gadang tu. Iyo, Da. Oh, Baringin. Di Baringin, yo?